Yn enw yw Betsan O Connor, a fi yw rheolwr gyfrwyddwr ERW, a phartneriaeth yw ERW o 6 awdurdod lleol yn y gorllewin sy'n cydweithio i ddarparu gwasanaethau cefnogi ysgolion. Un yn croesawu'r Fargen Newydd yn ERW fel cyfle i greu hinsawdd ar gyfer y dyfodol ar gyfer y gweithlu, pyn nad ydyn nhw'n athrawon, yn staff cefnogol neu'n arweinwyr o fewn ysgolion. A mae yna le i ni gyplysu y gwaith ôl Donaldson, ôl Furlong, ac i greu y sgiliau yn y gweithlu sy'n ei galluogi nhw i ymateb i gwricwlwm newydd, i dechnoleg newydd, fel y byddwn ni'n symud ac yn newid o fewn y sector addysg i'r dyfodol. Yn ERW, fyddwn ni'n datblygu partneriaethau sydd gyda ni yn barod. Fe fyddwn ni'n cydweithio ymhellach gyda Coleg y Dryndod Dewi Sant yn lleol i sicrhau bod ni'n gallu dylanwadu ar hyfforddiant dechreuol a thrawon. Fe fyddwn ni hefyd yn gweithio gyda'r tri rhanbarth arall ac yn parhau ar y partneriaeth yna gyda'r Llywodraeth hefyd er mwyn sicrhau bod y ddel sy'n ar gael ar hawl i ddysgu ag addysgu i'n athrawon ni yn gyffredin ar draws Cymru. Adeiladu ar yr hyn ni wedi dechrau arno fe. Mae bydd hwnna'n cynnwys datblygu modiwlau ar arweinyddiaeth sydd gyda ni mewn lle yn barod. Hefyd edrych ar gyrsiau i athrawon rhagorol er mwyn creu hyder eto yn y system ac yn y gweithlu. Fe fyddwn ni hefyd yn darparu cymorth a chefnogaeth i athrawon sydd ddim falle ble maen nhw moyn bod yn eu sgiliau ar gyfer eu gyrfa. Fyddwn ni'n datblygu hwnna. I ni hefyd fel pob rhanbarth arall gyda chyfres o hyfforddiant ar gael ar gyfer llythrennedd, rhifedd ac yn y blaen hefyd o fewn y pecyn i ni'n darparu. Felly bydd hwnna'n cael ei dyfu fel rhan o'r Fargen Newydd i'r dyfodol. Bydd yn gweledigaeth ni yn ERW yn cael ei wireddu drwy ddefnyddio'n ysgolion dysgu proffesiynol ni. A fe fydden nhw'n ysgolion sydd wedi cael ei adnabod yn benodol herwydd safonau uchel mewn maes penodol. A fe fyddwn ni'n eu cefnogi nhw a'u cyllido nhw i ddarparu hyfforddiant ar gyfer i ysgolion eu hunain ac ysgolion eraill mewn meysydd penodol. Felly er enghraifft wrth ddatblygu o fewn y cwricwlwm cyfredol i ymateb i newidiadau sy'n ar y gweill. Hefyd er enghraifft gyda cefnogaeth i staff cefnogol i ni'n barod wedi defnyddio eleni un ysgol i arwen y gwaith yna ar ran yr hambarth. Felly fyddwn ni'n defnyddio ysgolion i adeiladu'r wybodaeth yna a'r arbenigedd yna o fewn yr ysgol a'i rhannu fe ar lefel rhanbarthol. Fi'n credu bod yn heriau ni i'r dyfodol yn rhai sy'n bron y bod y tu hwnt yn dirnadaeth ni ar hyn o bryd. Fe fyddwn ni'n goffod creu gweithlu sy'n gallu bod yn hyblyg o fewn cwricwlwm newydd, fydd yn cael ei ddysgu a bydd yr addysgau yn wahanol. Fe fyddwn ni hefyd yn goffod creu gweithlu sy'n gallu ymgymryd â heriau digidol, technoleg newydd ac yn y blaen a datblygu y ddysgau nhw o amgylch yr heriau yna. Mi fyddylle dysgu proffesiynol ddechrau gyda rheoli perfformiad effeithiol a galluogi staff i wybod fod yr heriau maen nhw'n ei wynebu o ddydd i ddydd yn gallu cael eu cefnogi gan ddysgu proffesiynol. Felly yn ERW, ni wedi bod yn gweithio am rai misoedd nawr a bydd hwn yn gallu cael ei gryfhau trwy'r Fargen Newydd ynglyn â sut y gallwn ni gefnogi staff unigol i gael dysgu proffesiynol sy'n ymateb iddi anghenion nhw. Mae gyda ni ystod eang o ddarpariaeth ar gyfer y gweithlu fel mae nawr. A mae hwnna'n cynnwys gwaith ar lythrennedd a rhifedd, gwaith cefnogaeth ar gyfer arweinwyr, modiwlau lefel meistr. A fe fyddwn ni'n gallu tyfu rheina fel bydd yr angen yn datblygu. A ni'n trio creu modiwlau sy'n paratoi pobl ar gyfer beth fydd y dyfodol, felly er enghraifft gweithio ar draws mwy nag un campws, falle bod yn beneithiad o fewn ffederaliaeth ac yn y blaen.